السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله سوف أخصص هذا الفيديو لموضوع كيفية عمل فيديو بوربوينت بالصوت والصورة بالموبايل بسهولة وبسرعة، ولإعداد فيديو بالصوت والصورة بالموبايل في أقل من 15 دقيقة لملف البوربوينت الخاص بالبحث. اتبع الخطوات التالية. أولا، يجب أن يكون لديك حساب إيميل على جوجل وتكون مسطبه على الموبايل، لأننا سوف نحتاج جوجل درايف الخاص بهذا الحساب في حفظ كل من ملف البوربوينت الخاص بالبحث والفيديو الذي سوف نقوم بإعداده إن شاء الله حالا. ثانيا، تحميل وتسطيب برنامج مايكروسوفت باوربوينت على الموبايل من جوجل بلاي، وذلك باتباع الخطوات التالية. ثالثا، تحميل وتسطيب برنامج صور سكرين ريكوردر All in One على الموبايل، وذلك باتباع الخطوات التالية. رابعا، إعداد ملف الباوربوينت لبحثك باستخدام الكمبيوتر أو اللابتوب بالاستعانة بالعناوين الموجودة في ملف الباوربوينت التي سوف أوضحها بعد قليل. ملحوظة مهمة: سوف أضع لكم ملف الباوربوينت الوارد في هذا الفيديو في موقع سمارت إي-ليرنينج. والآن شاهد محتويات ملف الباوربوينت للبحث كمثال.
خامسا، نقوم بحفظ ملف البوربوينت الخاص بالبحث الذي قمنا بإعداده على جوجل درايف الخاص بإيميلك باستخدام الكمبيوتر كما يلي. سادسا، نقوم بتسجيل فيديو بوربوينت بالصوت والصورة، ويتم ذلك باتباع الخطوات التالية. بعد الضغط على ستارت يبدأ التسجيل، ومن ثم تقوم بقراءة سلايد 1، وبعد الانتهاء من قراءة سلايد 1 قم بتمرير أصبعك على سلايد 1 من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار من أجل الحصول على سلايد 2، ثم تقوم بقراءتها وهكذا حتى آخر سلايد وهي سلايد conclusion. The development of macroeconomic indicators in Egypt. Contents: Introduction, definition of the macroeconomic indicator, the importance of the macroeconomic indicators, economic growth, exports and imports, gross domestic investment, inflation, unemployment. Conclusion. Introduction. The macroeconomic indicators are macroeconomic variables that measure the macroeconomic performance. Examples of the macroeconomic variables are gross domestic product, consumption, investment, exports, imports, government budget, inflation, the money supply, domestic saving, and economic growth. The main objective of the research is to analyze the development of macroeconomic indicators in Egypt.
The methodology used in this paper is the descriptive analysis or approach. Definition of the macroeconomic indicator. The macroeconomic indicator is a macroeconomic measurement used to understand existing and future economic activity of the domestic economy. The importance of the macroeconomic indicators. Macroeconomic indicators are important for governments and investors. Based on these indicators, the governments change the current macroeconomic policies and design the new macroeconomic policies. Also, investors use these indicators as a guide for their new investments. Economic growth is an increase in real GDP. Also, the paper includes the development of economic growth in Egypt. To show this development, the paper uses the graphical analysis. Exports and imports. Net exports of goods and services are exports of goods and services minus imports of goods and services. Net exports can be computed by the following equation. NX equals X minus M. Net exports equals exports minus imports. Also, the paper includes the development of exports and imports in Egypt. To show this development, the paper uses the graphical analysis. Gross domestic investment. Gross domestic investment spending is the sum of spending by firms or investors on plant, equipment, buildings, and additions to inventory, and spending by households on new houses or homes. Also, the paper includes the development of gross domestic investment in Egypt. To show this development, the paper uses the graphical analysis. Inflation. Inflation is a sustained increase in the general price level. In this situation, the inflation rate is positive. Also, the paper includes the development of inflation in Egypt. To show this development, the paper uses the graphical analysis. Unemployment. The unemployment rate is the percentage of the labor force that is unemployed. Also, the paper includes the development of unemployment in Egypt. To show this development, the paper uses the graphical analysis. Conclusion. The results indicate that the economic growth, foreign trade, gross domestic investment, inflation, and unemployment are an important macroeconomic indicators for the Egyptian economy. The improvement in these indicators will improve the health of the Egyptian economy. بعد انتهاء التسجيل، كيف يتم الحصول على الفيديو الذي قمت بتسجيله؟ للحصول على الفيديو الذي قمت بتسجيله، قم بتمرير أصبعك على الموبايل رأسيا من أعلى إلى أسفل، ثم اضغط على أيقونة البرنامج التي على شكل مربع فيظهر الفيديو أمامك. بعد ذلك قم بالضغط على علامة الشير الموجودة أسفل الفيديو لكي تقوم بحفظ الفيديو على جوجل درايف، ثم باستخدام الكمبيوتر تقوم بتحميل الفيديو الذي قمت بتسجيله من جوجل درايف إلى الكمبيوتر تمهيدا لرفعه مع البحث على موقع سمارت e-learning. شكرا جزيلا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.